Je suis une vierge d'airain placée sur le tombeau de Midas. Tant que les eaux suivront leur pente, que les arbres élevés porteront des fleurs, que le soleil en se levant brillera dans les cieux ainsi que la lune éclatante, tant que les fleuves couleront à plein bord et que la mer baignera ses rivages, je resterai sur cette triste tombe pour annoncer aux passants que Midas repose en ces lieux. Testoride, entre toutes les choses voilées aux mortels, nul n'est plus impénétrable que l'esprit de l'homme. Les enfants sont la couronne de l'homme, les tours, la couronne d'une cité. Les coursiers sont l'ornement de la plaine, les vaisseaux sont l'ornement de la mer. Les richesses accroissent une maison, les rois vénérables assis en assemblée sont pour le peuple un spectacle auguste. Mais ce qui me plaît encore davantage, c'est une maison où brille le foyer pendant les rigueurs de l'hiver, quand Jupiter répand la neige. Il est difficile de connaître l'étendue de la science universelle. Elle est cachée dans une obscurité impénétrable. Elle repose hors de notre sphère en un lieu sublime, qui sert de limite à toute chose. Buvez avec moi, vieillissez avec moi, portez les couronnes avec moi, folâtrez avec moi, soyez sages lorsque j'ai de la sagesse, et prenez garde au hasard dont la vie est pleine. Il n'est pas de pierre sous laquelle un scorpion ne puisse se glisser. Craignez à chaque instant qu'il ne vous surprenne. Il faut se défier de tout ce qui se cache sous les ténèbres. Je suis né mortel, et pour parcourir le chemin de la vie. Je sais bien la course que j'ai faite, mais j'ignore celle qui me reste encore à faire. Fuyez donc, triste souci. Qu'il n'y ait rien de commun entre vous et moi. Avant d'arriver au terme fatal, je veux jouer, rire et danser avec le joyeux Bacchus. Vois comme le printemps fleurit, comme les grâces sèment les roses. Vois comme les flots de la mer sourient calmes et unis. Vois comme le plongeon sillonne l'onde. Vois comme la grue fend les airs. Le soleil nous darde tous ses rayons. Les nuages passent et répandent leurs ombres tremblantes. La terre se couvre de fruits et montre l'olivier naissant. La vigne se couronne de ses bourgeons. À travers les feuilles, à travers les épais rameaux se montre le fruit impatient. Heureuse cigale, sur la cime des arbres tu bois un peu de rosée et tu chantes comme la reine de la lyre. Toutes les belles choses que tu regardes dans les champs sont à toi. Tout ce que produisent les saisons t'appartient. Tu es aimé du laboureur, car tu ne fais de mal à personne. Tu es honoré des mortels, agréable messagère de l'été. Tu es cher aux muses, tu es cher à Apollon lui-même. Il t'a donné une voix harmonieuse. La vieillesse ne t'accable point. Sage enfant de la terre, amante des chants joyeux, exempte de maux, n'ayant ni chair ni sang, tu es semblable aux dieux. La terre noire boit l'onde, l'arbre boit la terre, la mer boit les airs, le soleil boit la mer, et la lune boit le soleil. Ainsi pourquoi donc combattre mes désirs quand je veux boire à mon tour? Il n'y a dans ce monde qu'une route pour conduire au bonheur, c'est de préserver son âme de l'excès de la souffrance, de ne jamais se laisser abattre par les malheurs qui assiègent notre vie. Vous ne faites pas ainsi, 6000 pensées cruelles vous tourmentent, si jour et nuit votre cœur est ouvert à toutes les inquiétudes de l'avenir. Au milieu de vos efforts inutiles, vous n'êtes plus qu'un lâche, un homme perdu. Hélas, hélas, mon fils, pourquoi pleurer? Notre malheur n'est-il pas 1000 fois plus grand que nos larmes?
un doux plaisir, enfant de la nature, excité par Vénus dans un festin délicieux, caresse doucement notre âme, et l'espérance vient la charmer au milieu des dons de Bacchus. Nous oublions alors les chagrins cuisants qui nous déchiraient. À table, nous renversons les plus inexpugnables forteresses. Nous sommes les rois du monde. Dans notre ivresse, nous croyons voir notre humble chaumière, devenue palais, reluire d'or et d'ivoire. Nous croyons posséder tout le froment d'Égypte, toutes les richesses de l'univers, que nous apportent de beaux vaisseaux aux voiles de pourpre. Voulez-vous savoir quel sentier nous suivons dans la vie? Au forum, les procès et les contestations désagréables. Dans nos maisons, les soins domestiques. Dans les champs, les travaux sans nombre. Sur la mer, la frayeur. En voyage, une crainte perpétuelle si vous possédez quelque chose. De la gêne si vous n'avez rien. Marié, vous ne serez pas sans inquiétude. N'avez-vous pas de compagne? Vous vivez dans une triste solitude. Les enfants engendrent des travaux. Vivre sans enfants, c'est être mutilé. La jeunesse est irréfléchie. La vieillesse est infirme. Ah, l'on devrait bien choisir l'une de ces deux choses, ou ne vivre jamais, ou mourir dès qu'on a vu le jour. Une goutte d'eau qui tombe incessamment creuse, dit le proverbe, jusqu'à la pierre elle-même. Il faut louer les traces qui pleurent sur les nouveau-nés sortant du ventre de leur mère. Mais ils disent « Bienheureux ceux qui abandonnent la vie et qui obéissent aux ordres de la mort, cette messagère impitoyable. Les premiers ont trouvé dans la vie des traverses de toute espèce. Les seconds, au contraire, ont trouvé dans la mort le remède à tous les maux. » J'étais un roseau, plante sauvage. Je ne produisais ni figues, ni pommes, ni grappes de raisin. J'étais né sur le licon. Un homme me cueillit, me tailla par le bout et polit mon extrémité. Maintenant je bois l'encre noire. Je suis doué d'un don divin de prononcer toute parole, quoique ma bouche soit muette. Je me nomme Denis de Tarse et je repose en ces lieux après 60 années. Je ne me suis jamais marié. Plût à Dieu que mon père eût fait de même. La terre manque-t-elle donc à vos charrues, aux laboureurs? Que vos bœufs ouvrent des sillons sur des tombes? Quel avantage y trouvez-vous? Et quel froment de meilleure qualité tirerez-vous de la cendre plutôt que de la terre? Vous ne vivrez pas toujours, et un autre, à son tour, labourera sur vos corps. Il jettera, comme vous le faites aujourd'hui, la semence sur des tombes. C'est là que les Grecs construisirent la tombe d'Achille, la terreur des Troyens et de leurs descendants. Ils reposent sur le rivage, afin que le fils de la maritime Thétis soit glorifié par le gémissement de la mer. Je suis venu sur la terre nue, et je retournerai nu dans la terre. À quoi bon travailler inutilement, puisque j'arriverai nu à la fin de toute chose. C'est la folie qui te fait poète bien plus que la muse. Aussi écris-tu beaucoup de choses téméraires, mais écris toujours. Je ne peux pas te souhaiter une plus grande folie que celle-là. La rosée suffit pour enivrer les cigales. Lorsque les cygnes ont bu, ils chantent d'une voix plus mélodieuse. Ainsi le poète reconnaît par des hymnes divins les plus légers dons qu'on lui offre. J'avais 5 ans, l'esprit gai et non Callimaque. La mort inexorable m'atteignit. Ne me pleure pas. J'ai eu une vie courte, il est vrai,
mais aussi j'en ai peu connu les mots.